kero pilo. To lasi neli thihek pensi nangthandunpo je dak Langpher along sitame non ke APHLC ingtang raklo, lapen penang an klembangphu bangphi ingtang kringkrang atumsi non khei lapen alongri cheraikom nangji pu pen ajok penang an nangkepo-ok dong, penang an kam keklem chepangtanglo. Amatsi akehai Madhuram Lekthe sitame Langpher constituency along APHLC klembangphu atum aphan kaphere dolo. Lapen ajok alanglitum sitame non la BJP pen mass joining along along kedengji aphan bor-ilo, lapen penang an ke la BJP a-workers atum aphan nelitum APHLC a-PS, a-president, a-secretary atum along toisi halatum aphan tangka pen kepabai dam dolo, lapen ason ason chingthur avarsai pen kepabai dam dolo, vangon netum along BJP along le ilitum klem nang pusi. Bonsitame alanglitum bor-ipiklo, baipiklo, sitame alanglitum un-edetlo, nelitum APHLC la PS along a-president lapen a-secretary lapen klembangphu atum do-an sitame alanglitum arjap thipsi dothip. Lasi alanglitum mass joining sitame ilitum theklonglo dak Langpher constituency along nangkebi do, alanglitum APHLC a-leaders do-an, PS president secretary do-an aphan pajoin etji pusi alanglitum akemang dolo. Bonsitame ladak ke alanglitum failure detlo, inut ta APHLC a-leaders atum hadak kejoin dun ave. Bonsitame alanglitum pajoin, halahai ke BJP monit atum aphansi mass joining akam paklemlo. Athema halahai nelitum chetheklonglo, penang an arni aphrang ta alanglitum along along mass kejoining dun lapuson do. Halatum aphansi alanglitum ke along along ponsi mass pajoining Langpher along ta lapusonsi nelitum theklong. Lasi Langpher arat ke ketia ta manghu he. Mane nangli pen kipu abang ke, mane BJP amonit atumsi APHLC pachekrongsi kepajoin lapen kejoin tang abangphu bangphi atumsi along kaprek sitame join det. Kalang, ahok, join lapusonsi alanglitum pajoin lethot lethotlo, haladak Koraji along kejoin pusitame haladak ta BJP atum angse. Haladak ta nelitum amonit, nelitum a-leaders, a-workers atum ke join dun abang ave haladak ke. Jo lapuson, lasi latum ke kadokave la mass joining kedeng an ke dak Langpher arat mate Langpher APHLC aphan kekroi a-leaders atum mate arat atum ke join dunde, BJP aphan kekroi dolang, halatumsi APHLC chekrongsi kejoin dun. Jo lapuson. Tangte parnisi hala Ramnagar pu ne pilani along alanglitum pen. Oh, lata ahoklo, alanglitum haladak mei nangbilo, alangli akehai Madhuram Lekthe, alangli ke EM lo, alangli ke chini peme de haladak ke Phonglokpet ko. Bonsitame alangli haladak ta Phonglokpet arat aphan kapamanghuji aphansi alangli nangklemlo, haladak Phonglokpet apo ho kecheng pen, nelitum hang thekthe ako pen, iphu iphi adin pensi hadak ke Phonglokpet. Bonsitame alangli haladak la Phonglokpet pu arong abang ke alangli kepivirji aphan bor-isi Ramnagar pusi bilo, amatsi haladak penang an atum Phonglokpet ove kimi lapen haladak Phonglokpet arat atum arjulo kosonlo lapu le, alangli inut EM, inut EM set le Phonglokpet ahavar along vang pen alangli lapuson ulta phulta kam nangklem mate amen kelar lake me-o-edetlo pusi halatum nangchoningrilo. Lasi nelitum social media pensi alangliphan choningrilo, nangli prapjin pen diya chohang nangji pu, lasi alangli prapjin pen alangli ako puthot che-correct thusi alangli Phonglokpet pusi haladak irthulo. Lasi labang ke alangliphan ta nelitum akiru pilo, bonsitame alangliphan nelitum kachoningriji ke lahenlo, alangli Phonglokpet arat aphan ajat abidi pen le alangli nangklem sitame, mate dak Langpher arat aphan ajat abidi pen le alangli klemra BJP kepedunji, BJP kepeplangji pu abang labang ke ketia ta alangli chunche. Athema Phonglokpet arat mate ladak Langpher arat atum kadokave APHLC aphan kekroi arat pen chenglok kadokave arat atum ta alanglitum aphan chinilo, BJP along kedo a-leaders, alangli Madhuram Lekthe akehai pen chenglok lapen leaders do-an sitame lake Karbi akhei aphan kali. Latum ke Bongo Sena mate alanglitum ke keche kebe akhei apharman si alanglitum keklem. Kachingthur asai keklem anta alanglitum ke sob keche kebe atum apharman. Voreng avarsai akam keklempi anta alanglitum ke sob keche kebe apharman. Lasi Langpher arat lapen ke all Karbi Anglong arat atum sitame BJP atum aphan ke ning kachethe avelo, latum ke Karbi aphan kali, latum ke keche kebe aphan si karjap apharman si alanglitum ke keklem pu nelitum chinilo. Lasi alanglitum aphan kepuji ning kehang ke lahenlo je nanglitum ajat abidi pen le klem sitame nanglitum un-elo Karbi Anglong mate dak nelitum Langpher mate dak Diphu LAC angkang along pusitame lake APHLC si non kevangji MLA sitame haivekpo lapen dak Langpher constituency committee along pen sitame nelitum APHLC candidate aphansi nelitum cherapdunji lapen Langpher arat atum sitame nelitum chingki-olo, penang an dak intelligence atum mate penang an dak kethe keding atum an sitame lapusonsi nelitum aphan a-recommend nangpilo je nanglitum klem pemenon, dam pemenon, lapen ke ladak ke APHLC si Langpher pen ta non iphong ke haidunpo pusi alanglitum nelitum aphan nangthan. Akehai Kong Rongpi pen damjui pen ke nelitum aphan dak Langpher constituency along ke kanghok pu abang nelitum thekdamde, bonsitame nangkechan mate nangkebat aphai abang ke nelitum chekhang un-edetlo. Non leaders punon, aphrang ke nelitum CC committee along ta leaders avepin, leaders full fledged kali. Non ke nelitum dak Langpher constituency committee along sitame nelitum dak committee along designation mate dak a-members mate ladak keklem abangphu lapu-ansi onglo, nelitum arpusi pedor un-edetlo. Arpusi hini hini kethom thom inut aphan ajahak aphan nelitum pipo nangkoklo. Athema nangbatpiklo lapen keklemji aning kehang, kachesongji aning kehang atum non dak Langpher along sitame Kong Rongpi damjui pen ke nangbat thaklo. Lasi dak ke nelitum thang kanghok ta ave, Langpher constituency committee ke nelitum arjap thebi lapen